Гэта праграма «Вяскоўцы» і з вами Інна Падрэцкая. Дзень міліцыі адзначаецца штогод у Беларусі 4 сакавіка. Гэта прафесійнае свята ўсіх ахоўнікаў парадку. За бяспеку ў краіне адказныя тысячы людзей. Асаблівая місія ў праваахоўнікаў, якія працуюць у сельскай мясцовасці. Ва участковага інспектара міліцыі аддзела ўнутраных спраў Шумілінскага райвыканкама Паўла Трафімова чарговае дзяжурства. Як заўжды, яно не абыходзіцца без прафілактычнага абходу участка. Маршрут звыклы. Першы адрас – вёска Мазурына. Яе жыхарка Ірына Ягорова скардзілася на канфліктнага суседа. Тады мужчыну адправілі ў лячэбна-працоўнай прафілакторыі. Нядаўна ён вярнуўся дадому. Есть такие у нас в деревне товарищи, с которыми не надо общаться. Вот он всегда на любой вопрос, в любой момент он помогает. Павел Альбертович никогда нам не отказывает ни в чем. Наша милиция нас бережет. Падобных праблемных адрасоў у сельскага участковага дзясяткі. Пад наглядам маладога міліцыянера больш за 30 вёсак Лаўжанскага сельсавета. Пражывае тут звыш 1500 чалавек. Многія з іх добра ведаюць Павла, бо ён нарадзіўся і вырас у гэтых краях. В каждой деревне уже побывал, всех знаю. Меня, соответственно, тоже все знают. Основные проблемы это, я бы сказал, скорее всего, семейные, потому что много конфликтов у супругов, в основном из-за алкоголя. Вот там муж пропивает, что-то не возвращается домой, или скандалит дома, ругается, пугает детей. Вот приходится в основном на такие сигналы реагировать. Звонки постоянно. Вот супруга это смеется, что ты, наверное, не с семьей, а в основном на работе, потому что домой приходишь, тоже телефон постоянно разрывается. Людям нужна разная помощь. Либо как отреагировать на такие вот скандалы, либо просто в качестве консультации. Да. Ты здесь и адвокат, и юрист, и судья, можно сказать, все функции выполняешь на своем административном участке. Людзі – галоўны клопат участковага. Але нельга забываць і пра парадак на сельгаспрадпрыемствах. Гэта таксама зона адказнасці сельскага участковага. Міліцыянер рэгулярна аб'язджае малочна-таварныя фермы і гаспадаркі, сочыць за станам будынкаў, размаўляе з кіраўніцтвам наконт нядобрасумленных работнікаў. Часто навещает, спрашивает, как обязанные у нас работают, все ли на работе, и утром звонит, другой раз и вечером поздно, и в 8 даже домой ко мне приходит иногда. Если какой вопрос решить надо, то всегда обращаемся к нему. Афармленне дакументаў – яшчэ адна частка работы міліцыянераў. Без актаў, пратаколаў і справаздач не абыходзіцца працоўны дзень маёра міліцыі Алены Селязнёвай. Ужо больш за 15 гадоў яна на службе ў інспекцыі па справах непаўналетніх. Старшага участковага інспектара ІСН складана застаць на месцы. Наведвае праблемныя сем'і, удзельнічае ў рэйдах, выступае ў навучальных установах. Алена Мікалаеўна – часты госць у першай шумілінскай школе, дзе, дарэчы, вучыцца яе 14-гадовы сын Кірыл. Час ад часу там яна сустракаецца з хлопчыкамі і дзяўчынкамі, разам з якімі абмяркоўвае разнастайныя тэмы. Наркатычная алкагольная залежнасць, кіберзлачынствы, адказнасць за супрацьпраўныя дзеянні. Разбіраюць сітуацыі на канкрэтных прыкладах. Появление подростка на улице в нетрезвом виде. Куда мы несем? Правонарушение, преступление, либо это проступок? Правонарушение. Совершенно нет. Совершил кражу мобильного телефона. Ну как? Преступление. Не подсказывайте. Преступление. Совершенно верно, преступление. У школе інспектар выступае на класных гадзінах, бацькоўскіх сходах. Праводзіць таксама індывідуальныя сустрэчы. Дарэчы, сама Алена па адукацыі педагог, скончыла Віцебскі дзяржаўны універсітэт імя Пятра Машэрава. Пасля 2 гады працавала ў школе, а потым пайшла па слядах бацькі, які доўгі час служыў у органах. Даже с папой ходила к нему на работу, брала меня с собой. И, в принципе, даже когда я училась в школе, был такой клуб «Юный друг милиции», если не ошибаюсь название. Вот. Его я тоже посещала, мне было интересно, нам читали лекции, рассказывали, приходили милиционеры и даже занимались с нами в спортивном зале, даже демонстрировали какие-то приемы борьбы. Работа достаточно интересная, потому что
ну, помогаешь детям в какой-то ситуации. Иногда бывают достаточно сложные ситуации. Что самое сложное и самое важное в вашей профессии? Ну, самое сложное – это, наверное, то, что когда сталкиваешься с определенной ситуацией в какой-либо семье с каким-либо подростком, то, ну, практически переживаешь вот эту ситуацию эмоционально, ну, то есть с этой семьей. Самое важное – это, конечно, уметь находить общий язык с подростком и его родителями. Ну, и, конечно, надеяться на то, что что-то поменяется, то есть, ну, возможно, он осознает и больше никогда не повторит того действия, которое совершил. Прафілактычныя мерапрыемствы Алена Селязнёва праводзіць не толькі ў школах, але і ў дзіцячых садках. Усяго на кантролі міліцыянера 20 устаноў адукацыі раёна. Супрацоўнікі інспекцыі па справах непаўналетніх дапамагаюць дзецям і падлеткам не зрабіць памылку. А калі здарылася парушэнне, выправіць сітуацыю. У гэтай нялёгкай працы важна знаходзіць падыход да людзей. Камунікатыўнасць дапамагае таксама інспектарам дарожна-патрульнай службы. Супрацоўнікі ДАІ сочаць за бяспекай руху на дарогах і пастаянна кантактуюць з кіроўцамі і пешаходамі. І часам дасягнуць паразумення няпроста. Наверное, самое сложное как-то подобрать общение с некоторыми людьми. Вот есть люди, которые сложно с которыми общаться. Не идут они на контакт. Ну, приходится подстраиваться как-то, чем-то их убеждать, чем-то, может быть, где-то приводить какие-то примеры. Ну, каждый требует своего конкретного подхода. Нет такого, чтобы вот все были прям как одинаковые. Приходим на службу, сразу приступаем к инструктажу, после чего производится вооружение. После вооружения уже непосредственно сам инструктаж, доведение ориентировок, каких-то значимых событий, проводимых мероприятий. И потом непосредственно заступление уже на службу. Осуществляем контроль за безопасностью дорожного движения на территории района. Через район пролегают две трассы, Р-20 и Р-114. Участковыя, патрульныя, крыміналісты у аддзеле ўнутраных спраў Шумілінскага райвыканкама працуюць звыш паўсотні праваахоўнікаў. Яны штодзень нясуць службу, каб у раёне было бяспечна. Каждый сотрудник, значит, свой вклад вносит в общее дело нашего РУВД. Значит, каждый работает по всем направлениям, вне зависимости, пусть это сотрудник уголовного розыска, сотрудник инспекции по делам несовершеннолетних, участковый инспектор, все работают на результат. Сотрудники наши знают практически все население в районе, знают подучетный элемент, знают всю обстановку, которая происходит на определенном участке, и поэтому значит, более качественно могут выполнять свои служебные обязанности, влиять на ту же самую оперативную обстановку в районе. Поэтому в этом плане есть определенные плюсы, если сравнивать с городскими РУВД. Но опять же есть и свои нюансы в работе. Это большая протяженность сельской местности, населенного пункта. Протяженность нашего района составляет до 40 километров в радиусе, поэтому в этом плане может быть какая-то определенная сложность есть. Для нас это не проблема, мы совсем справляемся. Ад праваахоўнікам часам залежыць лёс чалавека. І кожны, хто тэлефануў на нумар 102, упэўнены, яму абавязкова дапамогуць.